IFM News. Lokal. Idol John, ando pa nga detalye kami. Napasingkeda na ti manamnama apan na kay pataktera ti Baro Fire Station iti ilit ti pasukin ken Badok pamen ti groundbreaking ceremony na isayangkat. Inatendaran da itoy ni Fire Chief Superintendent Leonida Tumana Brosales, ti BFP Regional Director, ni Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Roxanne Parado, dagiti Municipal Fire Marshal, ken personnel karaman dagiti local officials. Basara ti impormasyon, dagiti mabangon ang fire stations kit ag serbi manen alino, dagiti fire trucks ken rescue ambulances, amo sarno adda dagiti kalamidad. Naikari ken na disenyo dagitoy para itagtultuloy apan nagserbi dagiti firefighters iti komunidad saan na nga iti tiyempo ti didigra no diket pati dagiti aktibidad kasapulan na ti kaduan. Iti panagsarita dagiti local officials kit inkarida iti adapay a kolaborasyon da iti Bureau of Fire Protection tapnon maipaay iti umno kasapulan dagiti masakupan da lugar. Idinto ayamanen met dagiti fire marshals iti awan sarde at tulong dagiti lokal na gobyerno nang nangreuna da ito'y apan nakitad manen ti espasyo kadakwada. Wow! Congratulations! Sa 99.5 Asing Lawag, Idol Johnny Tabak, RMN.